Joshua bung 17. Tumlam Manasseh. Manasseh suante tantuam hiaite ahi. Manasseh Joseph tapa masa ahi a, Gilead pa Manasseh tapa masa Makir galhat ahih ziakin Gilead leh Bashan gam a tang hi. Manasseh suan dang tengteng adingin a inkuan uh dungzuiin tantuam leng a om hi. Abiezer suante ading, Helek suante ading, Sekem suante ading, Hepher suante ading leh Semida suante ading. Huaite a inkuan uh dungzui zelin Joseph tapa Manasseh suan pasalte ahi uhi. Manasseh tapa Makir, huai tapa Gilead, huai tapa Hepher, huai tapa Zelophehad in tapa neilouin tanu ngen a nei hi. A tanute min Mahlah, Noah, Hoglah, Milkah leh Tirzah ahi. Siampu Eleazar ma ah leh Nun tapa Joshua ma ah leh miliante ma ah a hoh ua, ka unaute uh laka tantuan hon pe sam dingin Toupan Mosi thu a pia hi, chiin a gen uhi. Toupa thupiak bangin a pa uh unaute laka tantuan a pe sam ta hi. Jordan gal ah Gilead leh Bashan gam simlouh in Manasseh tantuam dingin mun 10 a puk a, Manasseh tanute a tapate uh laka tantuam a neih sam ziak uh ahi. Gilead gam bel Manasseh a tapa dangten a tang uhi. Manasseh gamgi Sekem suahlam a om Asher apan Mikmethat pha in ahi a, taklam pangah En Tappuah mite tenna pha in a pai hi. Tappuah gam Manasseh a ahi a, himahleh Manasseh gamgi chin a, Tappuah ahihleh Ephraim suante a ahi. Gamgi Kana lui ta simlam pangah a pai suk a, Ephraim suante gamgi a sun hi. Ephraim suante khopi khenkhat Manasseh suante khopi laka a om hi. Himahleh Manasseh suante gamgi bel Kana kuam mallam pangah a pai a, tuipi a tawp hi. Simlam pang Ephraim a ahi a, mallam pang pen Manasseh a ahi. Tuipi ah gamgi ahi. Mallam a Asher pha in ahi a, suahlam ah Isakar pha in ahi tou hi. Isakar leh Asher gam ah Manasseh in Bethsean leh a kim a khuate, Ibleam leh a kim a khuate, Dor a tangte leh a kim a khuate, Endor a tangte leh a kim a khuate, Taanak a tengte leh a kim a khuate leh Megiddo a tengte leh a kim a khuate zouin khoseh thum a nei uhi. Kanan miten hiai gam luah a sawm teitei ziak un Manasseh suanten huai khopi a tengte a delhkhe zou kei uhi. Huan hichi ahong hi a, Israel suante ahong hat hiaihiai un, Kanante nasem a goih dingin a omsak ua, a delhkhe siang vek kei uhi. Ephraim leh tumlam Manasseh in gam a nget beh uh. Joseph suanten Joshua kiangah, bangchidan ahia gouluah ding tantuam seh khat, tan khat kia na hon piak tuam? Toupan lah tutanin a hon nak vualzawl mahmah ngal a, a chi uhi. Joshua in a kiang uah, tam na hih uleh Perizte leh miliante gammang na tenna ding un va vat un. Ephraim tang gam pen nou adia a neu luat leh, a chi hi. Joseph suanten, tang gam kou adingin a hun kei, phaigam a teng Kanan tengteng, Bethsean leh a khopi a tengte leh Jezreel phaizang a tengten sik kangtalai a nei chiat tuam se uh, a chi uhi. Joshua in Joseph inkuante Ephraim leh Manasseh suante kiangah, na tam mahmah ua, hat leng na hat ua, tan khat kia na nei kei ding uh, tang gam teng nou ading ahi lai ding hi. Gammang hitaleh na vat ding ua, a gam chiang tengteng nou a ahi ding. Kananten sik kangtalaite neiin hat tawk le uh leng na hawlkhe zou ding uh, a chi hi.